Nyob rau lub sij hawm ntawd ua rau Thaj Yeeb mas yeej ntsia tsis taus Nkauj Xyum thiab Fwj Toog nkawd ua ke li. Thaum no nkawd ob tug ua ke ces zoo nkaus li nkawd tham ces ua rau nkawd pib sib nyiam pib sib hlub tuaj mus. Ob tug mas txawm tau sib tuav tes rawv mus rau qhov twg los ob tug sib tuav tes rawv mus rau ub rau no, ua rau Thaj Yeeb ntsia tsis taus ces Thaj Yeeb txawm thiaj li tau khiav tawm mus rau pem tom ntug zos. Nyob rau tom ntug zos no mas muaj ib lub pob zeb phaw twm loj loj luaj nkaus ib chav tsev ntawd no na. Ces Thaj Yeeb txawm cia li mus zaum rau pem tod mus zaum nyob tib tug chim chim nuam yaj rau puag tod. Thaum no Thaj Yeeb mam li muab ua tib zoo xav, Thaj Yeeb mam li nkag siab thiab twv tau hais tias cov lus uas Nkauj Xyum tau hais rau Thaj Yeeb hais tias kom cia tej teeb meem ntawm no dhau mus tag tso, muaj li cas no los Nkauj Xyum mam li hais qhia rau Thaj Yeeb paub. Qhov no ces twb yog txhais tau hais tias txhua lo lus uas Nkauj Xyum hais rau Thaj Yeeb ntawd ces tsuas yog Nkauj Xyum hais kom Thaj Yeeb tsis txhob tu siab xwb, tiam sis tus neeg Nkauj Xyum nyiam, tus neeg Nkauj Xyum xaiv, tus ntawd ces yog Fwj Toog lawm. Thaum no ua rau Thaj Yeeb thiaj li ua kiag ib siab xav zoj hais tias txawm yog Thaj Yeeb yuav nyiam Nkauj Xyum npaum li cas los Thaj Yeeb tsis yog tus Nkauj Xyum xaiv ces cia Thaj Yeeb ua ib siab. Txawm yog hais tias Thaj Yeeb tus npawg uas yog npawg Fwj Toog yog tus tau Nkauj Xyum lub siab los qhov no twb zoo tam ntua li Thaj Yeeb yog tus tau lawm thiab, vim yog hais tias Thaj Yeeb twb yog Fwj Toog ib tug zoo phooj ywg thiab. Yog li no tsis tsim nyog Thaj Yeeb yuav los mus chim thiab npau taws rau Fwj Toog. Thaj Yeeb txawm xav zoj li no xwb ua cas txawm hnov rhuaj pem Thaj Yeeb nraub qaum. Thaj Yeeb txawm tig hlo mus ntsia ua cas yog ib tug txiv neej yawg Hmoob hnav ib ce khaub ncaws Hmoob qub qub tag zog, taug kev puj pauv pem los hnub nyoog thaj tsam 40 tawm xyoo ntawd lawm ntag. Thaum no tus txiv neej yawg Hmoob ntawd txawm taug kev puj pauv ncaj nraim los txog ntua kiag ntawm Thaj Yeeb xub ntiag, thiaj li txawm hais rau Thaj Yeeb hais tias, Koj yuav mus tag kev cia siab ua dab tsi? Seb koj puas nyiam tswv zos tus ntxhais tiag xwb. Yog koj nyiam no, kuv tuaj yeem pab tau kom tswv zos tus ntxhais tig los mus nyiam koj, los mus qaug hlub rau koj, kom koj tau tswv zos tus ntxhais ntag. Thaum no Thaj Yeeb txawm ntsia ntsia rau tus Hmoob ntawd, Thaj Yeeb thiaj li txawm hais rau tus yawg Hmoob ntawd hais tias, Ua li tus txiv ntxawm, koj lub npe hu li cas? Koj yeej nyob rau hauv lub zos no los cas koj ho paub txog hais tias kuv nyiam tswv zos tus ntxhais no? Thaum no tus yawg Hmoob laus tsawv ntawd thiaj li txawm tau hais rau Thaj Yeeb hais tias, Kuv txawm yuav yog leej twg los tsis tseem ceeb, qhov tseem ceeb tshaj plaws ces seb koj puas xav kom tswv zos tus ntxhais los mus hlub koj thiab los mus xaiv koj xwb. Thaum no Thaj Yeeb thiaj li txawm ua tib tug ntsej muag ntshaus ntsho thiab tsa ncauj hlo hais tib tug tsuag tsawv rau tus txiv neej yawg Hmoob laus tsawv ntawd hais tias, Kuv yeej xav kom tau ib yam li lub siab xav raws nraim li koj hais, tiam sis peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, yog tus neeg thaum luag twb tsis xaiv koj lawm, koj txawm yuav ua zaj ua ntxeev